¿Qué tal, ruteros mochileros? Os presento en la playa de la Almadraba, aquí en Roses. Esta playa se encuentra a unos 5 kilómetros del centro de Rosas y está dentro del entorno del Parque Natural del Cap de Creus. Tiene unos 500 metros de longitud, es de arena fina y queda relativamente protegida de la tramontana. Y el origen de su nombre, de Almadraba, es muy curioso, porque hace referencia a un antiguo sistema de pesca, el que normalmente se utilizaba para capturar atunes, que es ese tipo de red que es un entramado así cruzado, que cerraban los peces. De ahí el nombre de esta cala o playa. Que hace referencia a su ecosistema, sabéis que yo soy muy friki de esto, aquí se encuentra la Seseli farrein, que según he podido leer es una planta que no se encuentra prácticamente de forma natural en ningún otro lugar del mundo. Es increíble este dato. Bajo del agua, en teoría he podido leer, hay otro mundo, ¿eh? Hay praderas de la Posidonia oceanica, que es esta planta que hace de filtro, que por eso el agua es tan transparente, es muy típica en la Costa Brava. En la zona ya que te acercas ya a la Cala Montjuïc, la zona de los acantilados, es una zona muy fuerte militar, aún conserva un montón de búnkeres, que eso os lo enseñaré en otro vídeo, que me ha parecido muy interesante, que ya os lo digo, son visibles desde muy lejos. Y una vez estás dentro, desde ahí ya el paisaje es mucho más completamente, empiezas a entrar ya en lo que es un sector más salvaje típico del Cap de Creus. Así que aquí os dejo este vídeo, espero os haya gustado y nada, con alegría y entusiasmo, ¡let's go!